Taranaki te maunga, Mōkura te te awa, Ngāti Pakeha te iwi. Ko Peterson taku whānau, ko Eliana tēnei, ko Owen tēnei, ko Luka ahau. Come on! Poraka means frog! And there's two things with poraka. Poraka means bird. Poraka. Poraka means three things. And what about pig? Poraka. He aha te kupu mō fork? Pouaka. So what pouaka? Pouaka means box. Poraka. Pouaka. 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 He aha to mahi, Ellie? Ko wai tina? Te niru. Oh. Awe. Awe. He hanga anō? Ai. He aha te tangi o te ngeru? He aha te tangi o te tereina? He aha koe e hanga ana? Mahia au. He waka? He aha te mahi o te waka? Ko tera te tangata pai, ko tera te tangata kino, kei te haere ia ki te tangata kino whare. Haere mai, anei. Haere mai ki raro nei, ara he tangata kino koe. No! Ko Muge!